Хызылчар крайындағы Сус посёлокта чайғы ортызында иртчеткен «Мир Сибири» тіп кибірлік фестивальға аймах чирлердең чон кӧптең кӧп ле киледір. Пӱӱлгі 15-ҷі фестиваль азылғанын кӧрерге 18 муң кізі чыылысхан. Ӱс кӱн аразына мында 30 муң азыра кізі пол парыбысхан. Пу улуғ марығның ӧӧн сайын «Телекей» аттығ этномузыка премиязын холға кирерге 182 кізі кӱстеніс иткен. Че ікінҷі турға Россияның 17 регионынаң паза пасха хазналардаң, ол санда Венгрия, Франция, 49 кізі иртіп алған. Хакасия адын арачылаан национальный гимназияның «Тигір хуры» ансамблі. Улуғ класстардағы оол-хыстар пос чонының ыр-сарыннарын толдырғаннар. Пу ӧменің араласчызы Кристина Кольчикова чон алдына ідӧк чалғызаан сыххан. Ах тасхыллар чох полған полза, ағын суғлар хайдаң ағарҷых. «Мир Сибири» марығ фестивальда улуғ ахча утып алар оңдай пар. Пӱӱл соло номинацияда лауреат атха Тывадағы хайҷы Игорь Кушкендей турысхан, ағаа 40 муң салковай киліскен. Музыка сыйын 200 муң салковайны Архангельсктең килген нымах ысчаң ус Софья Брусникина утып алған. Ӧбекелерінің узанар кибірін ӱспин узарат парчатхан ӱчӱн Нариман Хурдаев, ол Дагестаннаң, ідӧк 200 муң ахчалығ наныбысхан. Узанҷыхтар городында постың чапсых ниме-нооларын чон хайиина Россияның 17 регионынаң 230 ус сығарған. Олар хынған кізілерге мастер-класстар иртіргеннер. Пу оңдайнаң илееде кізі тузалан халған. Кӧбізі тізең «Мир Сибири» фестивальның улуғ аалҷызын, саблығ ырҷыны истіп кӧріп аларға харасхан. Пӱӱл пеер 10 чыл пазынаң хатап Пелагея кил парды. Мында ідӧк Тывадағы хайҷыларны, Япониядағы барабан сапчаң устарны паза Франциядағы ырҷы Морган Джині уғаа хынып тыңнап алғаннар. Фестиваль тузында палаткаларда ла 2500 кізі чуртаан. Сустағы музейде 16 муң кізі пол парыбысхан.